хьесап дар тӀекхаьчна дара вай, тептарш хьадалар, хьесап дар. КхидӀа охьагӀур ду вай, иншааллахӀ. إذا اجتمعت الخلائق بين يدي الملك جل جلاله, везий сийлахь волчу АллахӀан гергахь дерриге халкъ хьагулдинчу хенахь, في موقف رهيب, кхерам боккха болчу меттигехь, кхерам боккха болчу хенахь, حفاة غير منتعلين, берзина болуш, когаш, когахь мача йоцуш, дегӀа тӀехь хӀумма а доцуш, шайн когаш тӀехь схьабогӀур бу уьш, غير راكبين, цхьана а хӀуманна тӀеховжийна схьа а балур бац уьш, عراة ليس عليهم لباس, шайн бедарш хир яц церан. Суннат база, шаьш дуьнен чу ма-бовллара, иштта хьолехь АллахӀ Дала схьабалор бу кхана догӀучу къематдийнахь хӀора а. ХӀораммо шен бахамаш а Ӏадбуьтур бу, шен кхидолуш долу хӀумаш а Ӏаддуьтур ду, цуьнга хӀумма а хир дац-кх. Ша ма-варра, ша хьавогӀур ву иза. ЧӀогӀа доккха де ду иза, чӀогӀа кхераме де ду иза. تشخص أعين العصاة, Ӏесачу нехан, дуьнен чохь Ӏеса лелла хилла болчу нехан бӀаьргаш къаьрзар болуш, церан дегнаш тохалур долуша, цара кортош охьатаӀийнаша Ӏадор болуш де ду иза. Зулам дина хилла болуш болу нах, дуьнен чохь нахана зуламаш дина хилла болуш болу нах, оцу денахь бовла меттиг йоцуш, меттиг гатъелла хир бу уьш. Церан бӀаьрса дукха кхераделла, метта догӀуш хир дац. Метта догӀуш хир дац, церан дегнаш а теме хир дац, чӀогӀа кхерабелла хир бу уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь оцу къематдийнахь адамегахь хиндолуш долу хьал билгалдоккхуш схьадалийна: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Шуна ма моттийла, тахана лаьтта букъа тӀехь зуламаш деш хилла болуш болу нах, уьш Дела гӀорасиза вина, я Далла хаа а ца хууш цара и зуламаш деш ду ма моттийла шуна. Ӏеса лелаш хилла болуш болу нах, шайн ма-тов дӀалелаш хилла болуш болу нах, цара лелорг шайна ца хаьа ма мотталаш. إنما يؤخرهم, баккъала а, ша уьш тӀаьхьатоьттуш бу хьуна, ليوم, оцу дене. ХӀун де ду иза? تشخص فيه الأبصار. БӀаьргаш къаьрзар болу де ду-кх иза. Дукха тӀех кхеравелла, бӀаьргаш дерриге хьадиллина, къарзаделла хир ду церан. مهطعين, шаьш маьхьшар майдане дӀакхойкхучуьнга сихо еш, сихо йина цуьнан жоп делла цига дӀадоьлхуш хир ду и догӀмаш. مقنعي رؤوسهم, шайн кортош айбина а болуш, шайга беш хилла болуш болу кхайкхаме хьоьжуш, эцу хьала хьаьвзина Ӏадийна а болуш, бӀаьргаш къаьрзина а болуш, уьш дӀагуллур бу уьш. Эцу дене дӀатоьттуш бу ша зулам дина хилла болуш болу нах. لا يرتد إليهم طرفهم, церан бӀаьрса меттадогӀур дац хьуна. Адам тӀех кхераделлачу хенахь, адамийн бӀаьргаш къаьрза, цу берриге бӀаьргаш схьабоьлла, и дукха ша кхераделча, эцу адаманна бӀаьрган негӀар сатуху цо. И АллахӀ Дала и куц а эцу къематдийнахь хирг хилар хьадалийна. БӀаьрса меттадогӀуш хир ма дац хьуна церан. وأفئدتهم هواء. Церан хьекъалш а даьсса хир ду эцу денахь. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, ойла я, цхьана а хӀуманна ойла я а, ларош хир дац церан хьекъалш а, кхераделла церан дегнаш а Ӏадийна хир ду эцу денахь. БӀаьрса юхадоьрзур дац цаьрга, дегнаш кхераделла хир ду церан. بل ترتفع القلوب لدى الحناجر مخلئة, церан дегнаш хьалагӀоьртина хир ду хьуна, къамкъаргашка хьалагӀоьртина хир ду церан дегнаш. ТӀех чӀогӀа кхераделла, и дегнаш къамкъаргашка хьалагӀоьртина хир ду церан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: وأنذرهم يوم الآزفة, и къематден кхерам лохьа цаьрга боху, إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. Иштта ду иза, эцу шена, эцу ден чохь хӀоранна а дегнаш къамкъаргашка хьалагӀоьртур долу де ду иза. Аллаху акбар. Ма боккха болх бу иза тӀаккха. تبدل هذه الأرض. ХӀара вайна тахана гуш хила долуш долу латта, хӀара санна хир дац эцу денахь и латта. فالجبال نسفت، والسماء كشطت، والنجوم انكدرت، والكواكب انتثرت، والبحار سجرت، والشمس كورت. Аллаху акбар. Муха хир ду и къемат дийнахь? Эцу денахь латта а, стигланаш, лаьттана мел лаьмнаш дӀашандина хир ду боху. Къуръан аяташ чохь билгал ма-даккхара. Стигланаш охьаэгна хир ю хьуна, этӀа хир ю уьш. Седарчий а гучура дӀадевлла хир ду хьуна. Церан серлонаш дӀайевлла хир ю хьуна. Лаьтта букъа тӀехь хила долуш долу хӀорданаш цӀе летта догуш хир ду хьуна уьш. Малх а шен нурах нур дӀадаьлла хьаьрчина хир бу хьуна. والملائكة العظام فزعت. Оццул даккхий долуш долу и малаикаш эцу денахь кхераделла хир ду хьуна. والرسل أقتت. Эцу денахь хӀора массо а пайхамар тӀегулвина хир ву хьуна, шен умматана тӀехь тешал дан кечвина. يقف الجميع في المحكمة العظمى. Уггар йоккхачу кхеле дӀагуллур ву ша верриге. Уггар йоккха кхел ю иза. Кхел йо меттиг ю иза. Къематден кхел йо меттиг ю иза. Дегнаш къамкъаршка хьалхавертина долуш, малх а тӀебалийна болуш, церан хьелаш чӀогӀа кхерамехь хир ду, чӀогӀа кхераделла хир ду. ХӀора хьан вогӀур ву эцу денахь, дов динарг, дов даьккхинарг, зулам динарг, шена зулам динарг, ша верриге схьавогӀур ву. Царна тӀехь тоьшалла дийраш схьабалор бу. ХӀоранний шен-шен тептар схьадохьур ду. Оцу денахь хӀора а вагийна а хир ву, оцу денахь хӀора а кхеравелла а хир ву. Цундела сийлахьчу АллахӀа Къуръан чохь боху, ша Къуръан чохь эххар доьссина аят ду хӀара: «واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله». Оцу денах кхералаш. Оцу денах кхералашний, шу а АллахӀе дерзон долчу денах кхералашний, къемат денах. «ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون». Хьа а гулдийр ду шу, оцу денахь цхьана а хӀуманна шайна зулам а ца деш, хӀоранний а ша динчун бекхам бийр бу ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, оцу денах кхера. И де догӀур дуй хаьий, хьарам долуш долчу хӀуманах юхавала. Шена муьтӀахь хила, боху АллахӀ Дала. И де вайн массарна а гур долуш ду. «العدل التام الذي لا يشوبه ظلم». Дуьнен чохь а, нийсо ечохь харцо лелайо, харцо лела а ло, хӀума лой а йойту харцо. Оза безам бой а йо харцо. Нийса хӀуманах ца кхетий хуьлу харцо, амма оцу денахь цхьа а харцо хир яц. Нийсонан де ду иза. Цхьанне а боцу бехк тӀебиллина, цхьанне а доцург тӀедиллина, жоп дехна, цхьанне а зулам дийр дац. Оцу везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела нийсо ер ю оцу ден чохь, цхьанне а зулам дийр дац цо. Къуръан чохь цо боху: «ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون». Къематденахь хӀоранна а тӀаккха хьагулбинчул тӀаьхьа ша динчун бекхам бийр бу, цхьанне а зулам а дийр дац. «إن الله لا يظلم مثقال ذرة». И АллахӀ Дела, Дала ша боху, ша а зингат барамелла а мел кӀеззиг цхьанне зулам деш вац ша. «ومن يعمل من الصالحات», дика Ӏамалш йинарг милла валахь, ша дуьнен чохь вехачу замангахь, «من ذكر أو أنثى», стаг хуьлийла, йоӀ, зуда хуьлийла иза, «وهو مؤمن», ша дилла ма-деззара ийман диллина, АллахӀ Дела цхьаъ вина а волуш, «فأولئك», уьзуш, «يدخلون الجنة», уьш ялсамане чу гӀур бу оцу къематденахь. «ولا يظلمون نقيرا», кӀеззиг шайн цхьана а хӀуманца зе дийр дац царна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина хила долуш долу хьадисангахь, къудси долуш долчу хьадисангахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا عبادي», АллахӀ Дала боху вайга: «ХӀай сан лайш, إني حرمت الظلم على نفسي», ша а зулам шена а дихкина ша. Ша зулам деш вац ша. «وجعلته بينكم محرما», и зулам, харцо ас шайна юкъахь лелаяр ца магийша шу. «فلا تظالموا», вовшах зулам ма делаш, вовшах харцонаш ма лелаелаш. «يا عبادي», хӀай сан лайш, «كلكم ضال إلا من هديت», шу хӀора тилла ву шуна, ша нисвинарг воцург. Шу хӀора тилла ву шуна. ХӀокху дуьненан синкъерамаш, хӀокху дуьнен чохь долуш долу белхаш, шун дегӀан лаамаш, шуна тӀехь даьлла езаш хила долуш шу иблисо шу тиллине ду шуна ша, шу нийсонна тӀе ца даьхначул тӀаьхьа шу тилле ду шуна. «فاستهدوني أهدكم», шаьш нисде, нийса новкъа тӀе да, нийса новкъа тӀе гӀалат ма довла бохуша, шега дехалашний тӀаккха ша шу нийса новкъа тӀе довлур ду шуна, шу нийса новкъа тӀехь лардийр ду ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Вай нисдинарг АллахӀ ву. ХӀо Дела цхьаъ варе, ша цхьаъ варе нисдинарг АллахӀ ву, цундела оцу АллахӀна шукур дина вай девр долуш дац. Мел дукха вай Ӏибадат дичи, мел дукха марханаш вай кхаьбчи, вай динарг хӀумма а дац Дала вайна динчу дикане хьаьжчи. «كلكم جائع», боху юха. ХӀай сан лайш, шу хӀора а меца ма ву, «إلا من أطعمته», ша вузийнарг воцург. Ша рицкъ ца делча, ша верриге маца ма ву шу, шу меца хир ма ду шу, мацаллийр ма ду шу. Шуна рицкъ луш верг-м ша ма ву, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «فاستطعموني أطعمكم», шегара шайна рицкъ деха, ша шуна рицкъ лур ма ду. «يا عبادي», хӀай сан лайш, «كلكم عار إلا من كسوت», шу хӀора а верзина ву шуна, ша шен духар а делла, ша дӀахьулвинарг воцург. «فاستكسوني أكسكم», тӀаккха соьгара дехийша шайна тӀедугӀа, ша лур ду шуна, ша дӀахьулдийр ду шу. «يا عبادي», хӀай сан лайш, «إنكم تخطئون بالليل والنهار». Денахь а, буьйсанна а гӀалаташ до аша. Денахь, буьйсанна а шена Ӏеса долу къа латадо аша. И къинош летош Ӏаш ду шу. «وأنا أغفر الذنوب جميعا». ТӀа ша а, и къинош аша шена летош доллуш, ша шу къинош гечдеш Ӏаш ма ву ша. «فاستغفروني», шегара гечдар деха, «أغفر لكم», ша гечдийр дара шу. «يا عبادي», хӀай сан лайш, «إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني». Шена зен дан шу цхьана а агӀон ницкъ кхочур бац шуна. Шена цхьанна хӀуманна шу зен дан гӀоьртича, деггашхьа барт хилла шу гулделчи, шена аша цхьана а хӀуманца зулам дийр дац шуна, я зен дийр дац шуна, то есть зен дийр дац шуна. «ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني». Я шу массерий шайн ницкъ вовшах тоьхна, шена цхьана хӀуманца пайда бан гӀоьртичи, шена шу пайда бан я шена зен дан шуьгара хӀумма а дац шуна, боху. Ша шуьгара дика а, вон а кхачаме ву ша. Шуьгара хӀумма а оьшуш вац ша. ХӀай сан лайш, «لو أن أولكم وآخركم», юьххьера дуьйна чекхдаллалц адам, дуьнен чу мел даьлла хила долуш долу адам, адам, жин, ша дерриге уьш хилчи, «على أتقى قلب رجل واحد منكم», шух уггар доккха ийман долуш верг мила ву? Хьанех ву? Оцуьнан санна ийманаш долуш, шу дерриш иштта ийманаш долуш хилчи а, «ما زاد ذلك في ملكي شيئا». Шен паччахьаллехьа, шен возаллехьа цо цхьа а хӀума сов ца доккху хьуна. Ша кхачаме ву шу Ӏибадатах, боху АллахӀ Дала. ХӀай сан лайш, «لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم», шу дерриге а адам, шу адам, жин, ша дерриге а уьш хилчи, «على أفجر قلب رجل واحد», шух латта букъа тӀехь даьхна долуш долу адамах уггар Ӏеса адам мила ду, хӀара ду-кх. И санна Ӏеса адам шу дерриш а хилчи а, оцуьнах а шен паччахьаллехь цхьа а эшам бац шуна. Шен возаллехь цхьа а эшам болуш хӀума дац шуна. «لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم», тӀаккха юха шу дерриш а хьа а гулделла, дерриге адам, адам, жин хьа а гулделла, цхьана шерачу аренга дӀа а хӀиттийна, цара шайна деза-деззарг дехчи, шайна деза-деза, мел дукха доьгӀийла цара. И царна деза-дезарг массарна а дӀаделчи а, шен возаллех а, тӀаккха шен паччахьаллех а эшам бац хьуна, ахь хӀорда чу маха а Ӏоьттина, цо оцу хӀорда чуьра и маха хьалабаьккхинчу хенахь, цу чуьра схьаэцна долу хи, хӀун хьаоьцур дара цо оцу хӀорда чуьра? Оццул а шена хила эшам бац шуна, оццул кхачаме ву АллахӀ Дела. ХӀай сан лайш, боху тӀаккха АллахӀ Дала: «إنما هي أعمالكم أحصيها عليكم». Бакъала ша шу Ӏамалш дӀаязйойтуш ву шуна, церан чот йойтуш ву шуна, уьш вовшах тохуьйтуш ву шуна. «ثم أوفيكم إياها». ТӀаккха цхьа де а деана, шу юха гӀитта а дина, аша динчун бекхам бийр бу шуна ша. «فمن وجد خيرا», оцу денахь шена шен тептар чохь дика карийнарг, «فليحمد الله», цо хастам бойла-кх. Шена хастам бойла цо. «ومن وجد غير ذلك», кхидерг карадахь, «فلا يلومن إلا نفسه», цо ма буьллийла бехк шен дегӀанна бен. Ахь диннарг, Ахь диннарг бекхам бийр бу ша хьуна, боху АллахӀ Дала. Дика де ахь, шен дика лай хилахь, шена муьтӀахь хилахь, шена болх буьллуш хилахь, ша цхьаъ вехь, ширках ларлохь, кхидолчух ларлохь, шегара гечдар дехахь, шена хьалха хьасталохь, боху АллахӀ Дала, шега хьаставелла хьо хилчхьана, шега доьхуш хьо хилчхьана, шена цхьанна Ӏибадат деш хьо хилчхьана, зуламаш ахь ца дичхьана, тӀаккха ша дуьне, эхарт дийр ду хьуна, боху декъала. Иштта чӀогӀа дукха чулацам болуша хьадис дара иза, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина. Иштта цо хьесап дечу денахь кхечо дина хила долуш долу къа бахьана долуша, кхечо дина къа бахьана долуш кхиниг лоцур вуй, иштта цуьнах лаьцна олу вай тӀаккха. И нийсо: أن يكون كل فرد مسؤول عن عمله وما كسبت يداه. Нийсо хӀун ю хьуна аьлча, хӀораммо а ша диннарг, ша динчунна и лаца веза къелацар, цуьнга жоп дехар, цунна ша динчун бекхам бар. ولا يؤخذ بظلم غيره ومعصيته. Кхечо дина хила долуш долу зулам, кхечо бина хила болуш болу Ӏесалла бахьана долуш и лоцург ца хилар, и нийсо яра. ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. Цхьа а дегӀ лоцур дац боху, кхечо дина хила долуш долу къах лоцур дац иза боху АллахӀ Дала Къуръан чохь. Кхечу аятангахь: فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Ша нисвелла, нийса новкъа дӀавоьдуш верг шена дика болх беш ву иза. Шен нийса дерг хаьржина, шен нисвелла дӀавоьду. ومن ضل فإنما يضل عليها. Амма ша тилар чу вежнарг, иза а шена вон болх беш ву иза боху, хӀунда аьлча и тилар бала цуьнга шега боьрзур болу дела. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Къа дина хила долуш долу къа, кхечо дина хила долуш долу къах лоцур вац иза. Кхечхьа: أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم والذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى бохуш, кхечу аятангахь боху, дегӀ лоцур дац хьуна кхечо дина хила долуш долу къах, адамна ша диннарг ду, адам ша динчун жоп дала дезар ду цо, бохуша, АллахӀ Дала и боху. ما دام أن الإنسان لا يؤاخذ إلا على أعماله, тӀаккха и адам ма ша динчу къах бен и къе лоцур долуш ца хилчи, тӀаккха АллахӀ Дала кхечу аятангахь ма боху: ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم. Шайн къа дерриге хьа а эцна, и къа дохьуш уьш хьа а бахка, шаьш тилийна болчеран къинош дохьуш уьш хьа а бахка, хӀунда боху Дала боху тӀаккха. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم. Цара хьадохьур ду хьуна шайн къинош а, церан къинош дохьуш богӀур бу уьш, хӀунда аьлла те аьлча, цуьнан жоп хӀун ду? الجواب: أن الإنسان, адам, إذا عمل على إضلال غيره, нагахь санна эцу адамо кхиниг тилавеш, цо кхиниг тилавар тӀехь цо белхаш лелабинехь, وتسبب, и бахьана хиллехь, متعمدا, и лаамехь а волуш, في إفساد, и вогӀо, и цуьнга къа латадайта лаамехь а волуш, эцу стаге цо къа латадайтинехь, كأن يوقع في شرب الخمور مثلا, корта бахош хила йолуш йолу хӀуманга марзвина, эцу тӀе ваьккхи цо, тӀаккха къинош летадайти цо. Я кхидолу кхин галдевлла хила долуш долу белхаш дайти цо, я цхьана галдаьлларг дан виги цо иза. Я хьарам хӀума Ӏамийна, кхин болу хьарам белхаш би цо, хӀокхо Ӏама а бина, я хӀокхо гайта а гайтина, я хӀокхо хаза дина. ХӀара бахьана долуша кхечо къинош летийна-кх. Эцунах лоцур ву иза бохург ду иза тӀаккха. Эцунах лоцур ву, эцунна вукхо дина хила долуш долу къа, иза шех дуьззина къа царна жоп дала дезар ду цо, эцо латийна хила долуш долу къа кхин цхьаъ хӀокхунна тӀе а кхетар ду-кх тӀаккха. Шен къа юха хӀокхо тилавар бахьана долуша, эцуьнан къа, цуьнан къа эша а ца деш, цуьнан къа кхин сов даьккхина, и къинош дохьуш, Далла хьалха дӀахӀуттур ву иза. Дика болх бина а иза хьалхара. Нагахь санна ахь цхьа стаг нисвини, и стаг хьо бахьана долуш, ахь дийцина хӀума бахьана долуш, ахь хаза дина хила долуш долу хӀума бахьана долуш, ахь цуьнан хьадис дийцина, я кхидерг дийцина, цул тӀаьхьа и нисвелла и дӀаваханехь, цуьнан ял оьшур яц, эцу стага хьо бахьана долуш нисвелла хила волуш волу стага дина хила долуш долу диканаш а, уьзуш а хьуна тептар тӀе кхетар ду. Цундела чӀогӀа вай замангахь цхьаболу нах бу адам тилош, адам ма Ӏеса доккхуш, адаме къинош летадойтуш, чӀогӀа хазахеташ, къаьсттина интернет чохь, инстаграм чохь, кхечахь, кхечахьа, нахана массо а гал мел яьлла хӀума яржош. Уьзуша, цара хӀун дийр ду хьуна аьлча, шаьш тилийна хилла болчеран къинош, шаьш къинош летадайтина болуш болу, эцу нехан къинош тӀехь, уьзуш тӀехь дохьуш богӀур бу уьш, шайн къинош дохьуш Далла хьалха. ТӀекхийти царна, кхин цхьа боккха бала хили царна. Цундела ша яржорг хӀун ю? Ахь тахана цхьа хьарам хӀума яржий ахь? И цхьана чу кхоьссий ахь? Юха цул тӀаьхьа доцу группаш дӀаса а кхоьссий, 1000, 100 000, масалан, дӀаса а, 100 000 стагара ву, эцу хьарам долуш долчу хӀумане бӀаьрг а тоьхий, хьарам долуш долчунна ла а доьгӀий, 100 000 къа хили хьуна. Нагахь санна ахь даржийна хила долуш долу хӀуманах и галваьлла, и стаг кхидӀа дӀавоьдий, и велла дӀавалла, цо мел летийна хила долуш долу къинош уьзуш а, амма хьан тептар тӀе хьан духур ду. Боккха болх бац и тӀаккха. Тахана и болх беш Ӏаш цхьа нах бу-кх вай. Баккхий блогерш, инстаграмаш, ютуберш хилла. «من دعا إلى هدى», ша нийса долчуьнга кхайкхинарг мила валахь, цхьа дикачу балхе, шарӀо лоьхуш хила болуш болчу балхе, Къуръане, суннате, я кхидолу хаза гӀиллакхе, «كان له من الأجر مثل أجور من تبعه». Цул тӀаьхьа хӀокхо даржийна хила долуш долу и диканаш, цуьнан тӀаьхьа баьзна хила болуш болу нах, царна хуьлуччулца ял хир ю цунна. И даӀват ярна, и дика хӀума даржадан ял хир ю цунна, хӀокхо даржийна хила долуш долу диканаш лелош хила болчарна хуьлуш йолу ял хир ю цунна. Царна шайн ял оьшур яц, царна хуьлуччул кхин ял хьуна тӀекхетар ю. «لا ينقص من أجورهم شيء», церан ял оьшур яц. «ومن دعا إلى ضلالة», амма цхьана тиларе кхайкхинарг мила валахь, я цхьа Ӏесалле, я цхьа Ӏеса хӀума нахана даржийнарг хьо мила валахь, «كان عليه من الوزر مثل أوزار من تبعه، لا ينقص من أوزارهم شيء». Вукхеран къинош, цара, цара шаьш летийна, хьо бахьана долуш летийна долу къинош, церан къа эша а ца оьшуш, царна хуьлуччулца хьуна а юха тӀекхетар ду боху. И хьан боху аьлча, иза вайн элчано боху иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша шен къамелехь бакълуьйш хила волуш волу. «من أفسد الناس», нах галбаьхнарг, нах Далла тӀе боьдуш хила болуш болу некъах буха биттинарг мила валахь, церан ийманаш дакъош, церан дегнаш дакъош, уьш галбогӀуш, царна кхиболу синкъерамаш, кхидолу хьарам долуш долу хӀумаш хаза деш, уьш эццахь галбогӀуш, уьш къинош летаре дӀабигарг мила валахь, цундела вайн билгал долу, царна хуьлуччул къа кхин а тӀекхетарг хилар. Иштта дикане кхайкхахь а, изза ял цуьнан хиг хилар. Цундела АллахӀ Дела нийсо еш ву, нагахь санна ахь цхьанне зулам а ца дина, ахь цхьанне цхьа а тила а ца вина, делахь а, аккха и къа, хьайна хьайн Далла юккъехь хьан къа даьлла хьо. Иза хьала вахьа дохьур ду ахь кхана долчу къематдийнахь схьа. Амма эццахь Дала хьуна гечдан герга ду. Амма ахьа нах тилбинехь, аккха а цуьнан боху гуттар гена бер бу. Тахана хьайгара даьллачу къинна, хьан хьалха охьа а хиъна, Далла хьалха охьа, я АллахӀ Дела, со дохковаьлла хӀокху къиношна. ХӀара нийса доций хууш. Сан ледарлонна соьгара хӀара дуьйлуш дара уьш. Уьш нийса доций хаьара суна, я АллахӀ Дела. ХӀара хьуна хьалха хӀара къинош лето там бацарий хаьара суна. Хьан хийла лай вара со, я АллахӀ Дела, ма чӀогӀа дохковаьлла-кх со хӀуманах. Гечдахьара ахь суна аьлла, илла ахь ши куьг хьала а бина, Деле, хьо велха ма вилхина, Дала хьо гечдеш. Амма ахь нах тилбий ахь, ахь тоба дарх пайда бац, ахь тилийна хила болуш болу, эзарнашкахь болуш болу нах юха нисбан ву вала. Балур буй хьуна уьш нис тӀаккха? Цхьаъ, шиъ нис ца валлуш къахьоьгуш долу вай, эзарнашкахь ахь галбаьхна хила болуш болу нах нисбалур бу хьуна. Цаьрга тобанаш дайталур ду хьуна. Цундела боккха бала бу иза. ГӀо хӀума даржадар боккха бала бу. Ша дӀаяхьуьйтуш йолу хӀуъ елахь, делахь хӀинца хӀара отправить аьлла, тӀе а таьӀна дӀаяхьийта воллуш ву кхин хьо. ХӀара дӀаяхьийча суна пайда бу те? Я хӀара дӀаяхьийча кхана догӀуш къематдийнахь суна хӀара балех дер ду те аьлла, ойла йина а бен, цхьа а хӀума дан мегар долуш дац. Я хьо вистхуьлучу хенахь, делахь хӀинца хӀара къамел дичи, хӀара къамел ас дича суна къам хир дац те, хӀара ас Ӏеса къамел-м дац те ас дийриг аьлла а бен, аккха къамел дан а мегар дац. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна хьо баккъала ийман диллина валахь, нагахь санна и Дела хьо везаш валахь, и Делах хьо тешаш валахь, и Дела цхьаъ вина хьо ван валахь, оцу къематдийнах и догӀур дуй хууш, оцу къематдийнах хьайга жоп йогӀур дуй хууш, оцу къематдийнах хьо тешаш валахь, Эхь къамел дечу хенахь диканиг алахь. Диканиг ала, нагахь санна ахь дан къамел дика дацахь, и ма делахь и къамел. Элчано боху иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма делахь, сацабелахь хьайн бат, дӀакъовлалахьний хьайн бат баккха. Цундела и цхьанна хьадисца вай Ӏамал яхьари, кхин дукха хӀара дерг хьехамаш Ӏаддуьту вай. ХӀинццехь дийцина долуш долу хьадис, цхьана хьадисца Ӏамал ян Дала тавфикъ вайн делча. Ма дика нах хир дарий вай. Ма даккхий ийманаш хир дарий вайгахь. Ма дукха питанаш дӀадевр дара вайн юкъахь, ца безамаш дӀабевр бара вайн юкъахь. Ма дукха девнаш, мостагӀаллаш дӀадевр дара вайн юкъахь. Ма дукха хьагӀнаш дӀайоьр яра вайн юкъахь. Ма дукха кураллаш дӀайоьр яра вайн юкъахь. Ша дерриге вайн бала бинарг хӀара мотт бу. ХӀара мотт бу, вай луъ-луъ леладар ду. АллахӀа тавфикъ лойла вайна, Ша реза воцург Ӏаддита. Кхана долчу къематдийнахь кхечу нехан къинош а эцна, дӀаваханарг дакъазаваьлла ву. Хьайн къинош а хир ду хьан, юкъа кхин нехан къинош а кхин тӀекхийсина хир ду хьуна. ТӀаккха эцнах ойла ян еза, цхьа де догӀур ду, вай АллахӀна хьалха дӀа а хӀуьттур ду, вай мел динарг вайна хьалха охьа а дуьллур ду, хьа а кховдор ду, хьан деша а эр ду. И де догӀур ду, и хаа деза. Зулам дечунна а хаа деза. Шена ма-тов ваьлла лелачунна а хаа деза. Шен луъ-луъ а дуьйш, нехан сий тӀекхийдачунна а хаа деза. Харцо лелош волчунна а хаа деза. Массарна а хаа деза вай. И де догӀур ду, оцу денахь АллахӀ Дала шен хьалха дӀа а хӀоттийна жоп доьхур ду. Сийлахьчу АллахӀ Дала оцу къематденна кечам бан тавфикъ лойла вайна. Эцна кечам балла бен хан вайн Дала дуьнен чу яккхийла яц. Эцу эхартан кечам бан, и ялсамане яккха а бен Дала вайн кхин кечам бан хан елла яц. АллахӀа массо а диканехь са а догӀийла вай. ТӀаккха рузба ламаз дан, пӀераскан де тӀедаллалц ши-кхо де хьалха соьга наха чӀогӀа доӀанаш де бохуш весет до. И доӀа ас тӀаккха кхечаьрга дайча, ас наха, йо, ахь ца дина олу. Со цхьаъ вумеш лелахар бу уьш пекъарш. Цундела и рузба динчул тӀаьхьа долуш долу доӀа ас ца дича ца долуш шуна уьш, молланашка дон шуьга кхийдор дац шуна иза. ТӀаккха, хӀунда